Dagiti sarsarita ni Lola Angela. Napintas manen daytoy sarsarita tayo itaasardam ubing. Apakaadawan iti napintas nga adal ken sursuro nga isagot mi kada kayo. Ala ubing dumngeg kayo. Bueno ubing agulima ken agtalna kayon tay rugi tayon ti sarsarita tayo an napauluan. Tigalad ni Jose. Iti maysa a mansion ubing agpapaay kas boy wenno babaunan ni Jose. Nasingpet ni Jose ket awan Apolos ti makuna kaya sino man ken kuana. Iso na laeng tanauyong ni Doña Margarita nga amo na. Kay kayat na amakita amarigrigatan dagiti babaunan na apakairamanan ni Jose. So nga ni met ti ugali ti anak ti Doña ani Jenny ken ti apo daytoy ani Tulits. Iti maysa nga aldaw ket Sika Jose, manipod ita. Jakon kayat nga agaramat ka iti danom nga aggapo iti gripo. Madam Margarita? Addaw bog iti amyanan apaset ti masakupan ti solar a nakaisaadan ti mansyon ko. Amom day chay, san aya? Amok, madam. Bueno, manipod ita. Ijay kan nga agsakdo iti danom nga aramatam. Madam? Iti kanito a makitak nga garamat ka iti danom nga agtaod iti gripo, madaksan ka kanyak. Nawatam? Wan, madam. Tandanam, Jose. Sabali ak no siyak ti makaungat. Iso nga iti kanito asokiran nak. Agaluwad ka. Mama, apay ayaan na pudot ti daram kan ni Jose. Anya ka di mananday ta nga ibagbagam, Jenny. Naibaga kanyak dagiti kakaduan ni Jose ti inaramid mo, Mama. Nabuslon mo't ti danom nga aggapo iti gripo. Tanagdakkel ti tangki ti danom tayo. Ngam apay apagsakduan pay lang ni Jose iti ubog nga adda iti masakupan ti solar tayo. Apay ayaan askan apakibiangam dayta, Jenny. Mas daawak lang amin, Mama. Parigatem mo't launay jay tao ang mapanagsakdo iti ubog. Idinto tadamot danom iti gripo. Dayta ti kayat ko. Iso nga rod ti masurot. Mama? No anya ti imbagak. Iso ti rumbang atong palan ni Jose. Talusan, agaluwad kanyak. Talaga adosak tapno agnakam. Manong Jose, saan ka kadi amarigatan iti papaaramid ni Lola? Anya ko mati pakarigatak nga ito, Litz. Una, taimbis nga aramatem laangin ti gripo ken hos. Saan, tamasapol pa'y amapan kagsakdo iti ubbog. Awan anyaman na kanyak dayta, Litz. Saan mo ta narigat ti agsakdo? Tadamot lang iti solar ti mansyon ti pagsakdoak nga ubbog. Kas lang amin nagrigat, Manong Jose. Duang amin atimba ti as siwam asaksakduan. Nairwa makiter aramide, Litz. Isungawan anyaman na. Makabannog, Manong. Nang runa kat dadael pa'y timay sa atimbang aramatem nga agsaksakdo. Tunggalagga po kay ubbog. Kagudwala ang tinagyan timay sa atimbang nga yasiw mo. Tamaibulbul lang mo tinagyan na adanom. Talaga kasta, Litz. Mapambanog kan nga subli-subli ijay, Manong. Mas asyanak kan. Nakita ka akasarsaritam ni Jose. Anyat pagsarsaritaan nyo, Tolits? Damdamagak lang kan ko na. No sana mabambanog nga agsaksak do ijay ayan ti ubog, Lola. Ha? Kas lang amin nagrigat tararamidin na. Dua ti yasiw na asakduan. Kalpasan na. Dadaal pa'y ti may sa atimba. May bulbul lang ti danom anagyan na. Bayat ti panag na ni Manong Jose.
Iso ano maidanon nanton iti pangipanan na. Kagudwalaangan adanon tinagyan ti timba. Apo, trabaho na dayjay. Saan arumbang amasyan kakankwana? Tatalaga anas kan nga aramidan na dayjay. Lola, Iso mabalin ka di, apo. Di mo man as-asit ganday chay nga use. apay mat lola. Diyak kayat nga asit gamday chay. Taamangan no anyakit di akalukwan, ti isuro na kan ka. Nagbanglo, tiniktar mo, sabong. Maay ayo ak unay. Talaga na banglo. Kaputa kanayo na kamay aywanan. Kanayo nag-amasibukan. Kasta ka di. Wen, katpatsak. Mairanod kayo mat alimbubuyog. Saan ka di? Podno dayta. Oh, apay nga agisem ka, sabong. Maragsakan ak ngamin. Tasaan lada kami asabong ti may ranranod. Gaboy ti kinagagat ni Ose. Ha? Kasta aya? Wen, alimbubuyog. Ni Ose ti makagapo. No apay ngagpapada tayo amay ranranod. Ose, Senyorita Jenny. Adda ka di pangibaunan nyo kanyak? pakidalusam ko matilugan ko. Taaramata. Matungpal, senyorita. Mga lakalatan iti danom iti gripo iti garahe. Ay na, saanin, senyorita? Diyak kaya ta makaungat kanyak ni mamayo. Ngem Ose, mabannog ka unay, no agsakdo ka pay lang iti ubog. Saan, senyorita? Nairwama kon. Isungawan ang yaman na. Ha? Isu ama panaklatag sakdo ijubog. Di kay agdanag kunak manen, tanairwama kon. Naggagat ni Ose, mama. Jenny, Kang runaan iti amin. Nasingpat. Saan pa'y anasukir? No anya tibilin nyo. Iso ti aramidan na. rumbang lang. Tatalagado sa nagsukir kitin. Mama? Katawan ti makalapad kanyak. Tadoan niya ti imbagak. Iso ti rumbang amasurok. Sabong, sumungat manan ni Jose anak ka po iyay ubog. Wen nga rod, masipukanak manan. Gapoy ti may balbal lang atanom. Manipod iti nadadaal at timba ngar aramatan ng agsakdo. Ha? Saan la siya? May raman amin dagiti mula nga day ti madalanan ng agsakdo. Wen anya? Dayta ti makagapo, no apay akanayon kami anasalon at amula ditoy. Wen nga paiso anya? Iso maragragsakan kami launay, gapo ka ni Jose. Nasaya at mat. Tadya akon makitkita jay anak mo ang makisarsarita kin ni Jose. Mama? Sa bagay, nabaga akon ni Tolits. Pinarita kon ang makisarita kin ni Jose. Apay anaskan nga aramidam dayta, mama. Awan mo tidakas na. No makisarita ti anak ko kan ni Ose. Saan ka di? Diyak nga rod kayat. Mama? Ang mga noan niya pa'y tisuro na iti apo ko. Diyak lakit di kayat adumakal asukir ni Tolits. Ang mga nusurwan na iti kalukwan kat agbalin tupayan anasukir kadata ni Tolits. Kasarsaritak lata ni Manong Ose, mami. Ngam diya ko ipakpakita ka ni Lola. Kasta ka di, Tolits. Uwan, mami. Diyak ngamin kayat akaungat ni Lola ni Manong Ose. Jakman ammo, no apay anadagsan tirik na ni mama kan ni Ose. Saan lang matakan ni Manong Ose? Uray dagiti daduma pa'y ababaunan. Nauyong ni Lula kadakwada. Anak, Ngam ko na ni Manong Ose. Saan arumbang akagurak ni Lola? Takarbangan namat kano ti agbalin ana uyong. Ta isukat nga ron ti amo da.
Tolets, anak. Iswatap no maliklikan ti panagungot ni Lola kadakwada. Ilimlimod ko langan ida kasarsarita. Nang runa kan ni Manong Ose. Nagpipintas ti sabong yo Gapukan ka, Ose. Ha? Sino tinagsao? Siyak, Ose. Sika ka di tinagsaw? Napintas a sabong? Wan, Ose. Siyak nga rod. Kasano na pasamak dayta? Saan ko matngam mo? Ngam kiti, agyamanakan ka. Ha? Kanayon kami ang masibugan, no lumabas ka nga agapong agsakdo jawpog. Katay di makagapo, no apay kanayon kami mat nga agsabong itinapintas. Kasta ka day. At damat tulong tinadadahal at timbak Ha? No sana nadadahal ti may sayas asiw ko atimba. Saan kayo mat amasibugan wag sakduak iti ubog. Iso nga oray no kagudwala ang ti danom ti malaon na no makadano na kon di ta mansyon. Awan anyaman na. Gaputada kayo mat amulak ti nagpaayan na. Kasta gayam, Ose. Wen, napintas asabong. Ket gapo ta masibsibugan kayo. Kanayon mat nga damapuros ko napintas asabong. Ngay kabkabil ko iti altar iti mansyon ti amo. Tolits, apo. Anya tar aramidam. Simsimpak dagitoy kagawak nga dadadaal na Lola. Ngamin, sayang dagitoy. Apay lang asimpaam, apo. Kabailan tayo matigumatang iti kabarbaro. Ibalang munda kita. Mabalin pa'y ngamin dagitoy Lola. Sayang no ibulang tayo kit din. Tolits. Insuro ngamin kanyak ni Manong Ose. Nasken atarimaanan dagiti nadadaalan a kagawaan. Tadda pa'y lapakaaramatan kadakwada. Kas kumaiti daytoy abag asinimpak. Naigatangan dakman iti baro. Mabalin ko nga ipadawat daytoy. Kat maaramat pa iti sabaling obing. Ngawan ti paggatang da iti kabarbaro abag. Una yan, Tolits, apo. Nagsingpat kan. Kasta nga minti insuro kanyak ni Manong Ose, Lola. Iswa, pakawanan na kuma. Nulimad lata makisarsarita akan kwa na. Ngamin, ado ti kinaimbag na sorsorok ka ni Manong Ose. Natignay tirik na ni Doña Margarita ubing. Gapo itinaduktalan na akinaimbag ngayon sorsoro ni Ose iti apo ko na. Manipod nga rod idin, nagbaliwan ti panakilangan ni Doña Margarita kan ni Ose. Kastamatan kadagiti pada na ababaunan iti mansyon. Naamuan pa'y ni Doña Margarita nga addalat tagayam pakaaramatan dagiti banag nga adabasit a perdina. Akas iti timba nga araramatan ni Ose tunggal mapanagsakdo ijay ubog. Bueno, Bing, titan, tinagibusan ti sarsarita tayo. Ngayon surat ni Ferdinand Feria. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing. Kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo. Aggagat ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal?
No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, a makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yu ami.